Hujan di atap kardus. Di sudut pasar yang sepi, di bawah tumpukan kardus bekas, tinggal seekor kucing bernama Abu. Bulunya abu-abu kusam dan matanya sayu menatap dunia yang terus berjalan tanpa memperhatikannya. Dulu, Abu punya rumah. Seorang nenek tua memeliharanya, memberinya nama, makanan, dan pelukan hangat setiap malam. Tapi waktu berjalan, dan sang nenek tak pernah kembali dari rumah sakit. Sejak hari itu, pintu rumah tidak pernah terbuka lagi, dan Abu perlahan berjalan menjauh, mencari tempat berteduh. Setiap malam, Abu duduk diam, mendengarkan suara hujan di atas kardusnya. Dia memejamkan mata, membayangkan suara itu sebagai suara hujan di jendela rumah neneknya. Suara yang dulu menenangkan, bukan menggetarkan tubuh kecilnya yang kedinginan. Kadang ada orang yang lewat, melemparkan sisa makanan, atau sekadar menatap iba. Tapi tidak ada yang berhenti. Tidak ada yang mengajak pulang. Abu tetap sendiri. Lanjut part 2.